Hello, nan dam cio hna maw? Pastor Mang Vung Lian ka si. Tulio cu kan Kawlram ah raldoh ding kan ngei. Raldoh caan zong a si. Cucaah Khrihfami hi ral kan doh awk a si maw? Cathiang nih raldoh hi an kan sianh maw? Timi kha Cathiang cherhchan in i ruat hna usih tiah kan sawm hna. Raldoh le Khrihfa nun kong kan i ruat hna lai. Biahalnak cu raldoh hi a sual maw? Kan i zumtu hna piangthar hna nih kan doh awk a si maw? Timi si. A lehnak cu raldo hi a sual zong a si lo, sual lo zong a si lo. A caan cungah aa hngatchanmi a si. Phungchimtu a ngan pathum a hme pakhat le pariat ah khan zeitindah a ṭial ti ahcun zeizong vialte nih caan a ngei a ti. A hme pariat ahcun dawt caan a um i huat caan a um, ral doh caan a um i ral daih caan a um a ti. Ral doh caan a um, ral daih caan a um. Curuangah a caan a um ti kha Baibal nih an kan chimmi cu a si. Hi ruangah hin teh asila tipil petu Johan nih khan ralkap pawl kha ralkap ṭuan hlah u a rak ti hna lo, a ṭha lo a rak ti hna lo. Tipil petu Johan nih Bawipa pennak kong, Pathian pennak kong phung a chim lio ah khan mi tampi nih an rak fuh i cu lio ah cun ralkap pawl zong an ra ve. I ralkap pawl nih khan an i thawh i bia an hal. Cucu Luke a ngan pathum a hme 14 ah khan a si. Cathiang nih hitin a ti: Ralkap zong kha an ra i kannih ta zeitin zeidah kan tuah awk cu a si ve lai an ti. Annih cu a thawh hna i ahohmanh hramhram in tangka va chut hna hlah u. Va tlerhkhawn fawn hna hlah u. Nan lahkhah ah khan nan lung va tling ko u, tiah a ti hna. Nan lahkhah ah khan nan lung tling seh, mi va tlerhkhawn hna hlah u, mi phaisa va chut hna hlah u, ti cu. Mi va that hna hlah u, mi va kap sawh hna hlah u. Mi nih kan ṭih hna seh tiah va ti hna hlah u. Nan lahkhah te tu ah khan nan lungtling u ti kha ralkap pawl nunzia kha tipil petu Johan nih a cawnpiak hna, a chimmi hna a si. Cuti si ah tipil petu Johan cu ahodah a si? Matthai a ngan 11 a hme 11 ahcun hihi hitihin Bawipa nih a ti. Hihi i cinken hmanh u, nu chung in a chuakmi lakah vawlei cungah hin Johan tluk in a nganmi ahohmanh an um lo. Nu chung chuak minung paohpaoh ah hin Johan tluk in a nganmi an um lo ee a ti. Mah cucu Jesuh bia a si. Cutluk i a nganmi Johan nih khan zeitindah ralkap pawl kha a cawnpiak hna? Nan lahkhah ah khan nan lungtling ko u, tiah a cawnpiak hna. Thil ṭhalo va tuah hlah u, mi nih kan ṭih seh va ti hna hlah u, va tlerhkhawn hna hlah u, zapi ṭih ding in nung hlah u ti kha a cawnpiak hna a si. Ralkap kha nan rian ah khan nan lungtling seh law, nan lahkhah khan nan lungtling seh, ralkap rian te kha ṭuan ko ti kha a si a chim duhmi cu. Jesuh nih Rom ralbawipa zumhnak kha a conglawmh, a rian a mawhchiat lo. Rom ralbawipa nih Jesuh sin a rat tik zongah a zumhnak kha a conglawmh lehlam. Na rian in chuak, ralkap rian ṭuan hlah, ral do ding si lo, Jesuh nih a cawnpiakmi si lo. Hiti hin a ti. Hi pa bantukin zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo. Ha. Ralkap pa kha Bawipa Jesuh nih a lawmh lehlam. Israel mi hna lakah hi pa bantukin zumhnak a nganmi ka hmu rih lo ee, hi pa zumhnak bantuk a ngeimi hi kan hmu rih hna lo ee, tiah a ti lehlam hna si. Khakha Jesuh nih a rian a mawhchiat lo, a rian chuah ding zong a chim lo. Ralkap rian cu Jesuh nih ral doh khan rian a si, ral thah khan rian a si ti cu Bawipa Jesuh nih hngal lo in a um hnga maw? A hngalh tuk, a theih tuk mi si. Ralbawi Cornelius cu Pathian nih a thlacamnak a conglawmh. Ralbawi Cornelius cu a thlacamnak kha Bawipa nih a conglawmhmi a si hoi cu. Lamkaltu ngan pahra hme 31 ah kan hmuh hoi. Hi lengah hin Hebrew a ngan 11 zongah khan zumhnak i kan pale pawl kong kha Cathiang nih tampi an kan cawnpiak. Hi zumhnak kan pale pawl ah hin bianabia Abraham ti usih. Siangpahrang pali bak kha a tei khotu Abraham a si. A minung raltuk a cawnpiak hna cawnpiak hna raltuk a thiam bakmi 318 bak nih khan siangpahrang pali ram ram li kan ti la cu ram ram li bak ah a doh hna le a tei hna. Cucu Bawipa ai bochanmi Abraham a si. Zumhnak i kan pa, zumhnak i pa kan timi Abraham a rak si. Siangpahrang pali a tei hna tikah teinak in a rak kir tikah Melkhizedek tlangbawi Melkhizedek nih a rak don i mitsur hang he changreu he a rak ken i a rak don. Abraham kha thluachuahnak a pek lehlam ral thah kha ral va do kha a thlo lo ti kan hmuh. Hebrew 11 32 ahcun ralkap i minthangmi thlarau mi minthang pawl tampi kha a chim fawn. Hitin si. Ka hen kha an min cu Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel mah bantuk pawl an si. Zumhnak in ram ngan pipi kha an tuk hna i an tei hna. Cucaah zumhnak i kan pa a timi pawl zong hi ral do a thiammi, ral tuk a thiammi, miṭhalo pawl a dawi khotu hna, mithianghlim pawl, minun ṭha pawl, Pathian minung pawl kha miṭhalo hna kut in a chanh khotu hna minung kha zumhnak i kan pale pawl tiah Hebrew 11 nih cun hika hin an kan chimh. Cucaah thil ṭhalo a dohtu, hruaitu ṭhalo a dohtu an rak si i atu caan hi thil ṭhalo kan doh caan a si ve. Hruaitu ṭhalo kan doh caan a si ve. Hi doh caan ah kan doh lo ahcun sual a si. Ral doh caan a um, ral daih caan a um a ti bantukin hi bantuk a thiang lomi, a ṭha lomi, a thurhnawmmi, Pathian sal a si lomi cozah, Pathian kutke a si lomi a cozah kha Pathian minung ceunak minung nih cun kan doh awk a si. Cu doh caan ah kan doh lo ahcun sual a si. Ṭuan caan ah kan ṭuan lo cun sual a si. Egypt siangpahrang Faro cu Pathian ral a si. Pathian a ralkahmi a si. Cozah a si ve. Sihmanhsehlaw Pathian kut Pathian kut a simi cozah si lo, Pathian sal a simi cozah si lo. Roma ngan 13 ahcun, Roma ngan 13 a hme pali ahcun cozah cu Pathian a kut si a ti. Pathian sal an si a ti. Pathian rianṭuantu an si a ti cu. Vawlei cungah hin Pathian nih a agent ah a rak thlahmi hna an si. Daihnak um seh, remnak um seh ti ti caah khan cozah kha Bawipa nih thluachuah a pek an si a ti. Sihmanhsehlaw Faro cu Pathian sal si lo, Pathian kut si lo. Zeicahtiah a nun kha Bawipa hman duhmi nun si lo, thil ṭhalo a zulmi a si. Faro le a ralkap na doh lo ahcun amah lei ṭangtu na si ve tinak si ko. Daihnak Pathian lei a ṭangmi, dinnak Pathian lei a ṭangmi nih cun a thurhnawmmi uktu cu a doh hrimhrim awk a si. Faro siangpahrang a si nain Pathian sal a si lo. Cozah uktu timi cu Pathian sal a si. Pathian sal an si lo ahcun Satan sal an si. Cu ruangah Pathian sal a si ti lomi uktu cu Pathian sal a simi nih kan doh awk si. Daihnak remnak vawlei ah a umnak ding caah hin Pathian nih a hmanmi hna cu amah minung kha an si i amah minung kha a agent ah tuah hna i cucu cozah hna kha an rak si ve. Roma ngan 13 he pali ahcun mah ticun a chimmi si. Cun cozah nawl kha kan ngaih awk a si. Pathian sal a simi, Pathian kutke a simi cozah a nawl kha mipi nih kan zulh ding hrimhrim a si. Kan upat hna awk a si. Thil ṭha a tuahmi nih uktu kan ṭih awk a si lo. Cozah nawlngaih cu Pathian nawlngaih a si. Zeicahtiah Pathian sal cu pei an si fom cu. Faro doh hi thil ṭha tuah a si. Doh awk a si tiin nang teh na hmu maw? Faro le a ralkap hna an sualnak tu tiang a hmu lomi na si sual ve maw? Cu ruangah cun thil ṭhalo doh, muihnak doh timi hi zumtu hna nih kan tuah awk cu a si. Doh caan a si. Doh caan a si. Thil ṭha tuah a si. Cu ruangah Jeim a ngan pali a hme hlei sarih ahcun mi zei paoh thil ṭha tuah awk a hngal ko nain a tuah lo ahcun a caah sual a si. Nangmah naa tel, keimah zong kaa tel. Thil ṭha a si, hihi kan doh awk a si, a ṭhalomi hi kan huat awk a si, Bawipa huatmi thil hi kan huat ve awk a si timi kan hngalh ko na bu in kan tuah lo ahcun sual a si. Atu caan ah nang le kei zong nih Pathian fa kan si, ceunak fa kan si bantukin kan ṭuan awk cu zeidah a si? A thianghlim lomi uktu kha kan doh awk a si, kan ralkah awk a si. Cuticun zalong tein kan ram a si khawh nakhnga ding caah rem tein mipi vialte kan um khawh nakhnga ding caah nihin ah nang le kei kan ṭuan awk a si timi kha hika hin ka van phuan duh i nan zatein Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Bawipa thluachuah nan cungah um cio ko seh. Bawi Jesuh.